Okay, hi again. This is a second video clip for this week. Let us do exercise 7 based on the information from text 3. Make notes on what happened during the time when President B.J. Habibie took control as Indonesian president. ครับเห็นไหมฮะเราก็ต้องไล่ออกมานี้เลยนะครับ Year 1999 January what happened in January what happened in February in May in August in September นะครับ ก็เอามาจากเมื่อกี้เนี่ย Okay so you should be able to นะฮะ find all the events happening in the text นะครับ so you should put them in the chronological order นะครับ chronological order ใส่ตามอะไรครับ chronological order ตามลำดับของปีใช่ไหมตามปฏิทินนะครับ โอเค next one เนาะนะครับ in January นะครับมิสิทธิ์อาจจะต้องซูมนิดหนึ่งเนาะนะครับin January นี่ตามเนื้อเรื่องเลย Habibie granted East Timor a choice between autonomy and independence ถูกไหมครับตั้งแต่แรกเลยเขาให้เลือกนะ Habibie ให้เลือก between autonomy and independence ใช่ไหมครับ and Megawati disagree with Habibie นะครับ Habibie Megawati Emin Reis preferred a gradual approach นะครับเขาชอบอะไรที่มันค่อยๆเป็นค่อยไปใช่ไหมคราวนี้มีเดียทำอะไรมีเดีย commented Habibie's decision the right move at the wrong time มีเดียก็มาคอมเมนต์ว่าเวลามันผิดนะถึงแม้วิธีจะดีแต่มันผิด Habibie ทำไมครับ accuse สิงคโปร์ไงจำได้ไหมฮะ of discriminating against ethnic Malays and in the military ใช่ไหมครับ next one เนาะ Singapore was angry with Habibie's comments สิงคโปร์ก็โกรธใช่ไหมครับ angry ครับนะ in January เนาะไปละต่อไป February นะ in February ขออภัยครับนะสีแดง all the red ones happen in January ครับ all the red ones happen in January but all the blue ones happened in February นะครับนะ Habibie accused Singapore ใช่ไหมฮะ Singapore was very angry with Habibie's comment next one Indonesian Education Minister did demand damage control ออกมาแก้ตัวใช่ไหมฮะ saying that Habibie was misinformed ออกมาพูดใช่ไหมครับช่วยนายเขานะครับ Baramuli chair of Habibie's Supreme Advisory Board was accused of giving money to ทำไมครับ 10 provincial Gorkha chiefs to switch their votes to Habibie as the party's presidential candidate นะ Baramuli นะครับถูกกล่าวหาว่าให้เงินไปกับใช่ไหมผู้ปกครองจังหวัด10 จังหวัดนะเพื่อเปลี่ยนโหวตให้ Habibie นะครับ so these ones happen in May ครับ Banks Bali President Director testified that Baramuli คนนี้นะ and other Habibie's associates pressured him to give them $73 million kickback means bribe นะครับ pressure ก็กดดันให้พวกเขาเป็นไงให้เขาให้เงินพวกนี้นะครับเป็นค่า bribe สินบนใช่ไหม Defense Ministry submitted a new security bill จำได้ไหมครับที่ส่งกฎหมายไปให้พิจารณาใช่ไหม to deal with separatism and unrest to Parliament and in August the Parliament agreed to deliberate the bill พิจารณาใช่ไหม agree เห็นด้วย มาพิจารณา bill which gave the military more power นะครับ บิ
บิลนี้ให้ military more power okay next one September can you see it นะฮะViolent protests were led by students คือเราต้องเรียงเห็นไหมครับเห็นไหมไล่ลงมาเลยเนี่ยเห็นไหม so the red ones here happened in September นะครับ Violent protests were led by students นะครับ against the long dominant role of the armed forces in Indonesia นะครับ Violent protests ใครครับใคร protest กับ students ใช่ไหมครับ against the long dominant role of armed forces protest เรื่องอะไรครับ dominant role of the armed forces armed forces dominant role of armed forces military ใช่ไหมครับที่เขาอยู่นานมาแล้วนะครับ so 8 people were killed and much of Jakarta's business district was shut down for 2 days this is the result of the protest result of the protest 8 people were killed Habibie was accused of not being able to control the military. Yes. So on October the 14th, what happened? Habibie gave his accountability speech to NPR to defend his record as president. พอมาพูดใช่ไหมฮะ On October the 17th, Habibie asked the NPR to forgive his shortcomings. ขอโทษใช่ไหมครับ On October the 18th, General Wiranto formally declined Gota's party offers of running as Habibie's vice presidential candidate เรียนโตก็ปฏิเสธไม่สมัครเป็นมาแข่งเป็นอะไรครับรองประธานาธิบดีนะครับ October 19 what happened NPR voted to reject Habibie's accountability speech นะครับ in effect a vote of no confidence ก็มีการโหวตแล้วก็ไม่เห็นชอบกับ speech ของHabibie's นะครับไม่ไว้วางใจนะครับ On October 20 Habibie's withdrew ถอนจากการแข่งขัน presidential race so สังเกตนะครับในการเขียนอย่างนี้นะเป็น chronological order และเราจะต้องทำอะไรครับ use paraphrasing techniques use paraphrasing methods ใช่ไหมครับSo you got to use some paraphrasing methods when you write the events from an article ใช้ paraphrasing techniques ด้วยนะครับและเป็นไงครับ you must write them in full sentences write them in full sentences ไม่ได้เขียนเป็นโน้ตนะครับอันนี้เขียนไปประโยคเต็มๆเลย full sentences Remember นะฮะ use paraphrasing methods and write them in full sentences and also put them in chronological order chronological order 3 อย่างจำไว้นะครับ3 อย่าง Okay right next one นะครับ exercise 8 นะครับWrite a well-organized paragraph of about 200 to 250 words based on all the incidents mentioned in exercise 7. Try to use different senses in the past, time indicators, adverbial clauses of time, and participle phrases where appropriate. Give relevant supporting details where needed. นะครับเรามาดูเดี๋ยวจะเฉลยเลยเราต้องใช้ tenses in the past, time indicators บอกเวลา adverbial clauses of time นะพูดถึงเรื่องเวลาฮะ phrase clause ต่างๆ participle phrases นะซึ่งมีอะไรบ้าง participle phrases มี ing and ed นะ ing ก็คือ present participle ใช่ไหม present participle and past participle and also having plus verb ed right verb 3 พูดผิด having plus verb 3นะ having นะครับ having plus verb 3 ก็คืออะไรครับ perfect participle ใช่ไหมจริงๆผมเคยให้ไปแล้วเนาะไอเนี้ยที่พูดถึง participle present participle past participle แล้วก็ perfect participle perfect ก็คือ having บวก verb ทั้ง3นะ
ให้สไลด์ไปแล้วใช่ไหมฮะไปดูอีกรอบนะครับ where appropriate ลองดูนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เลยนะ sample answer นะครับพยายามซูมให้เข้าอีกนิดนึงโอเคนะ all the red ones are the times phrases ใช่ไหมฮะ time phrases เห็นไหมนะครับคราวนี้ all the blue ones are what transition words คำเชื่อมใช่ไหมคำเชื่อมที่บอกเวลาต่อมาครับ next one the ones in purple are names people's names นะครับ people's names and places ชื่อคนใช่ไหมครับ and during the 17th months in office since June 1998 โอเคนะ President B.J. Habibie had been accused of everything from corruption to treason ไล่มาเลยครับ in นะครับคราวนี้ไล่มาใช่ไหมเวลาไล่มาแล้วเห็นไหม In January 1999 Habibie granted East Timor a choice between autonomy and independence นะฮะ However Megawati disagreed with him while Ajarn preferred a gradual approach Then the media commented that Habibie's decision was the right move but at the wrong time เดี๋ยวเพิ่มคำว่าเดนไปด้วยนะครับเดนตรงนี้ก็คือเป็นเวลาเหมือนกันเห็นไหมนะมีกวตีไม่เห็นด้วยละว้าวตรงนี้คือคำเชื่อมเช่นกันนะว้าวคำเชื่อมนะในขณะที่ Amin Rice prefer a gradual approach หลังจากนั้นมีเดียก็มาคอมเมนต์ใช่ไหมครับใส่มีเดียไปด้วยนะฮะมีเดียก็เป็นคนนะครับผมใส่ไม่หมด sorry about that คอมเมนต์ว่าอะไรครับ Habibie's decision was the right move but at the wrong time in addition นอกจากนี้ Habibie accused Singapore นะ of discriminating against ethnic Malays in the military which made Singapore angry สิ่งนี้เนี่ยทำให้สิงคโปร์โกรธมาก doing the damage control ตรงนี้ doing เป็น present participle ถูกไหมใครมาดู doing the damage control ครับมากล่าวพูดช่วย Indonesian Education Minister ใช่ไหม said that Habibie was misinformed later in May นะตามลำดับเห็นไหมครับบารามูลีนะนี่เป็นชื่อเฉพาะเหมือนกันนะลืมใส่นะ Chair of Habibie's Supreme Advisory Council was accused คนนี้ก็ถูกกล่าวหาเหมือนกัน of giving to 10 provincial Gawker chiefs to switch their votes to Habibie and the party's presidential candidate after that เด่นตรงนี้นะเด่นคือหลังจากนั้น Bank Bali's president director testified that Baramuli and other Habibie associates pressured him to give them $73 million kickback คือ bribe after สังเกตดู tense ตัวนี้ครับ after the defense ministry had submitted a new security bill to the parliament in May อันนี้คือ tense อะไรครับ past perfect นะครับเดี๋ยวเราดู verb ก่อนเลยครับวงกลม verb นะ pressured past tense ใช่ไหมครับ was accused of past tense ใช่ไหมครับ what else where else said that said was misinformed made accused commented disagreed with granted had been accused ปกติแล้ว past perfect ใช้คู่กับ past simple ใช่ไหม past perfect เกิดก่อน past simple เกิดทีหลังเพราะฉะนั้นประโยคนี้นะครับ after the defense ministry has submitted ตรงนี้นะครับ a new security bill to the parliament in May to deal with separatism and unrest the parliament agreed to อันนี้เป็น past simple ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เห็นไหมเมื่อกี้นี้เป็นอะไรครับ past perfect นี่คือ past perfect อันนี้คือ past simple past perfect เกิดก่อน past simple เกิดหลังนะฮะ agreed to deliberate the bill in August its passage through the parliament caused violent protests by students in September
ไล่ลงมาแล้วใช่ไหมเป็น September แล้ว against the long dominant role of the armed forces in Indonesia as a result ผลที่ตามมาคืออะไรครับ 8 people were killed and much of Jakarta's business district was shut down for 2 days Habibie was then accused of not being able to control the military เกิดอะไรขึ้นอีกครับ On October the 14th Habibie gave his accountability speech to the MPR to defend his record as president 3 days later ก็คือวันที่อะไรครับ October 17 ใช่ไหม October 17 he asked the MPR to forgive his shortcomings ขอโทษ on October 18 นะต่อมาเลยเห็นไหมสังเกตต่อเวลาก็ต่อกันมานะฮะ General Wiranto formally declined Gawker Party's offer of running as Habibie's vice presidential candidate the next day คือวันที่อะไรครับ the next day October 19 ถูกไหมฮะเห็นไหมไล่ลงมาเลยเวลา The MPR voted to reject Habibie's accountability speech in effect a vote of no confidence มีโหวตไม่ไว้วางใจแล้วก็ต่อมาก็เป็น October 20 ใช่ไหม On October 20 Habibie finally withdrew from the presidency race นะสังเกตจะมีชื่อคนตลอดเลยมีเวลา tense past tense ต่างๆมีคำเชื่อมต่างๆใช่ไหม however in addition after พวกนี้ครับแล้วก็ไล่ลำดับตาม chronological order ตามลำดับปฏิทินนะครับโอเคต่อไหมครับ next one let us go to page 80 page 80 A now let us look at the picture and guess who they were and what they were doing you can see people here you can see the fences ใช่ไหมพวกเนี้ยActually, they were climbing over the razor wire fencing. Razor wire fencing คือแบบเป็นลวดหนามใช่ไหมครับ fence ที่เป็นลวดหนามพยายามปีนข้าม and these people were the Timorese เขาเรียกว่าTimorese นะ Timorese พูดผิด Timorese who were trying to escape the militiasพวกนี้คือ military people ใช่ไหมพวก soldiers หนีจากพวกอะไรครับทหารกองทหารใช่ไหมกองกำลังทหารต่างโอเค next one นะครับ East Timor's agony okay this is text number 4 Okay, agony means sadness ใช่ไหม trouble ก็ได้ปัญหาความเศร้าโศกก็ได้นะครับ The bloom of hope and euphoria euphoria คือ very happy ใช่ไหม euphoria คือ happiness นะครับความสุขนะครับความหวังและความสุข accompanied East Timor historic August 30 1999 referendum ใส่เวลาหน่อยครับเวลาสีฟ้าใช่ไหมเวลาของเราสีฟ้า referendum in which the East Timorese had voted overwhelmingly for independence from Indonesia นะเขาก็มีการโหวตใช่ไหมfor independence from Indonesia what they need this is what they need independence ใช่ไหมครับ East Timor นะนี่ East Timor นะ An amazing 98.6% of registered voters turned out to cast their ballots โอ้เข้ามา98.6 เข้ามาทำไม cast their ballots หย่อนบัตรใช่ไหม cast their ballots and a large majority 7.8% 78.5% opted for separation rather than
autonomy within Indonesia เขาต้องการแล้ว 75% of for เขาต้องการ separation นะฮะ separation rather than autonomy within Indonesia เขาต้องการ separation ไปเลยแยกออกไปเลย rather than autonomy คือเป็นเขตปกครองตนเองอะไรเงี้ยครับแต่นี่คือ separation คือแยกไปเลยนะ so number one นะครับ the question number one as a result of the referendum what did the majority of the East Timorese prefer A or B A autonomy within Indonesia B independence from Indonesia the answer is B boy independence from Indonesia ก็ต้องการ independence เลยนะครับ question number two were the militias satisfied with the results of the referendum yes or no okay so we will read the text further however ตัวเชื่อมสีนี้จำได้ไหม when the results was announced on September the 4th whenever we see a time phrase we need to highlight it the result was announced on September 4th militias trained and supported by elements of the Indonesian armed forces had turned คือใครประธานในประโยคนี้คือใคร armed forces ที่ได้รับการเทรนจากทหารกองกำลังทหารและการ support โดยส่วนอะไรไม่รู้ในอินโดนีเซียเนี่ยนะครับตรงไหนครับ sorry นะครับเขา turn the tiny half island ได้เปลี่ยน tiny half island เป็นเขาจริงๆเขาเป็น island เล็กๆนะใช่ไหมเป็นเกาะเล็กๆ into a tropical hell เป็นนรกร้อนๆนรกในเขตร้อนนะ tropical hell นะครับ concerted attacks on churches and other places มี attack แบบตลอดต่อเนื่องเลยใช่ไหมฮะ on churches and other places of refuge มาจาก refugee ใช่ไหม refugee คือหลบภัยลี้ภัย kill scores and terrify anyone scores means many and terrified anyone who favored breaking away from Indonesia อะไรครับเขาทำไมนะก็มีการ attack นะครับโบสถ์ต่างๆสถานที่ต่างๆที่หลบภัยต่างๆคนก็ตาย terrify anyone ข่มขู่ใช่ไหมข่มขู่ anyone who favored breaking away from Indonesia ใครที่ anyone who wants to go out of Indonesia นะครับ will be in danger ถูกไหม will be in danger ใครก็ตามที่ออกไปจะมี dangerous แน่นอนอันตรายแน่นอน and estimated 200,000 East Timorese อันนี้ให้ใส่สีเขียว out of a population of either fled were forced fled ก็คือหนีได้หลบหนีนะ 200,000 เนี่ยหลบหนีหรือถูกบังคับ forced to from their home ถูกขับออกจากบ้านเลยนะครับ the rampage นะครับ emptied the capital rampage คืออะไรครับ rampage ก็คือการจู่โจมใช่ไหมการจู่โจมที่มีมาเข้าไปหลายๆคนจู่โจม empty ทำให้ว่างเปล่าเลยนะครับทำให้ว่างเปล่าครับเมืองหลวงชื่อดิลลี่ว่างเปล่า where columns of smoke choke skies all week long มีอะไรครับมีเมฆมีกลุ่ม smoke ก็คือควันขึ้นไปที่ท้องฟ้าเลยใช่ไหมควันนะครับas the violence intensified
นะครับขณะที่ violence มัน intensify frighten locals and foreigners streams out of the territory to West Timor and to other parts of Indonesia to Australia so because of the violence intensify means increase นะเพิ่มขึ้น frighten locals and foreigners stream out of the territory they fled นะ the territory นะครับไป East Timor บ้าง other parts of Indonesia and also Australia Okay so question number 2 were the militaries satisfied with the results of the referendum yes or no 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 and here question number 3 according to paragraph 3 อันนี้นะ paragraph ที่ด้านล่างนะครับSending Indonesian armed forces to East Timor might not help solve the problem. Why not? This is paragraph number 3. On September 7, Jakarta imposed martial law on East Timor. นะครับ Impose martial law. What is a martial law? กฎอัยการศึก on East Timor.But doubt remains as to whether sending more troops to the region would solve matters when the army was clearly part of the problem. นะฮะว่าอะไรครับ The page here นะเกิด doubt เกิดขึ้น there were doubts นะครับ whether as to whether sending more troops to the region would solve matters when the army was clearly part of the problem นะครับ The pace of the attack seemed to slow down either because of Jakarta controls or lack of additional targets the death toll almost reached to the hundreds จำนวนผู้ตายนะเกือบหลายร้อยนะ perhaps what perhaps the thousands นะ perhaps อาจจะเป็นพันเลยก็ได้นะครับ East Timor นะครับ became a blasted land blasted means blasted ระเบิด blasted land ถูกระเบิดใช่ไหม blasted land emptied of as much as a quarter of its population 1 ใน 4เลยใช่ไหมครับ1 ใน 4ใช่ไหมครับ1 ใน 4หายไปใช่ไหม quarter of its population and scarred by a nightmare that refused to end นะครับ scar มีแผลมีรอยแผลนะครับเกิดรอยแผลand so September the 7th East Timor hundreds people thousands people a quarter of its population อันนี้พูดถึงคนนะครับ troops นะ Jakarta So number 3 นะ according to paragraph 3 sending Indonesian armed force to East Timor might not help solve the problem why or why not the answer is from somewhere here นะครับ doubts remain as to whether sending more troops to the region would solve matters when the army ตรงนี้แหละ when the army was clearly part of the problem.The answer is here because the army was clearly part of the problem ใช่ไหม here นะฮะ army ก็เป็นตัวของปัญหาส่วนหนึ่งของปัญหาด้วยก็ไม่รู้จะส่งไปดีไหมนะโอเค next one นะฮะ empty much of as much as a quarter of its population and scarred by a nightmare that refused to end ไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่นะครับ even the United Nations Assistance Mission
in East Timor or UNAMID which organized the August 30 August 30 referendum had to evacuate most of the staff นะหน่วยงานเนี้ยของ United Nations ที่จัด referendum ให้ในวันที่ August 30 ก็ต้อง evacuate most of the staff okay evacuate means move they need to move most of the staff ใช่ไหมฮะ the UNAMID compound means place สถานที่ของ UNAMID สถานที่ของ UNAMID นะครับ which was the only place that could communicate with the outside world became the only safe ground for more than 2,000 East Timorese who clambered over razor wire fencing จำได้ไหมในรูปนะที่ปีนข้ามอะไรครับ fencing to escape the militias นะครับ โอเค next one outside ก็คือทหารอยู่ข้างนอกอันนี้ก็ต้องปีนเข้ามาใช่ไหมครับเข้ามา they were trying to escape from militarians the militias นะครับ so they entered the UNAMID compound ใช่ไหม UNAMID compound โอเค next one on September มีเวลาไหมละ September 15 officials in UN offices in New York decided to pull their people out however เกิดอะไรขึ้นครับเขาต้องการที่เอาคนออกจาก UN office แต่ dozens of staff members refused คนหลายพนักงานหลายคนปฏิเสธครับ fearing that their absence การที่พวกเขาไม่อยู่เนี่ย military members would massacre คือฆ่าสังหารหมู่ใช่ไหม kill a lot of people กลัวสังหารหมู่สังหารใครครับ the East Timorese who had อะไรครับ who had sheltered in the compound East Timorese ที่เขาไป sheltered in the compound ก็คือที่ไปหลบภัยในพื้นที่ของหน่วยงานนั้นใช่ไหมครับ on September the 17th อันนี้ใส่สีผิดนะ should be green sorry they faced a mob of military men who bullied their way into the compound threatened the 2,000 remaining refugees จำได้ refugee อยู่ข้างใน 2,000 ใช่ไหมครับที่เหลืออยู่ with hand grenades มีระเบิดมือด้วยนะไอ้พวกม็อบนะครับติดอาวุธพวกเนี้ยนะ they entered the compound สถานที่นะครับ with hand grenades ระเบิดมือ and drove off with several vehicles เอารถออกไปหลายคันเลยนะครับ okay so question number 4 นะครับ according to paragraph 4 what could have happened if all the UN officials and staff members had left the UNAMID compound so what will happen คืออะไรครับ A or B B boy ใช่ไหม the East Timorese who had sheltered in the compound could have been killed นะถ้า staff ออกไปทั้งหมดพวกคนที่หลบเนี่ยอาจจะถูกฆ่าหมดเลยนะครับพวกลี้ภัยนะฮะโอเค next one เนาะnext paragraph after the raid on the UNAMID compound นี่เป็นเรื่องเวลานะฮะเรื่องเวลาหลังจากที่มีการบุกเข้าไปใน UNAMID compound a furious UN Secretary General Kofi Annan นะ remember this name นะ Kofi Annan นะครับเลขาธิการ
ธิการนะครับของ UN ใช่ไหมครับ warn that if Indonesian leaders นะครับเตือนว่าไงครับ if Indonesian leaders did not end the violence ขอขีดตรงนี้ก่อน did not end the violence ทำไมจบสักทีเกิดอะไรขึ้น they could be held responsible for the crimes against humanity โอเคต้องรับผิดชอบนะ for any crimes against humanity มนุษยชนนะที่ crime ที่ก่อให้เกิดปัญหากับมนุษยชน even Washington which had earlier backed away from direct intervention means เข้ามาอะไรครับแทรกแซงโอเค change their mind who changed their mind Washington changed their mind it means they right at this time they wanted to intervene พวกเขาก็มาแทรกแซงละ the Indonesian government and military must reverse the course reverse คือ change the course ต้องเปลี่ยนลู่ทางนะต้องเปลี่ยนเส้นทางนะครับเขาบอกdo everything possible to stop the violence and allow an international force to make possible the restoration of security. So, from Washington would like Indonesia to restore security and allow international force to restore security. Restore คือกู้ใช่ไหมกอบกู้ความปลอดภัยกลับมาให้ได้นะครับ U.S. President Bill Clinton declared Bill Clinton นะครับตอนนั้นนะครับ so according to paragraph 5 what did the UN and the US want Indonesia to do A to stop violence in East Timor B responsible for crime against humanity เขาต้องการให้ทำอะไรครับ A นะครับ stop the violenceใช่ไหมฮะโอเค next one เนาะโอเค next นะ most of the world had been united in convincing ทั้งโลกเนี่ยเป็นไงครับ most of the world อันนี้เป็นผลก็ได้ใส่สีเขียว had been united in convincing Jakarta to respect the result and bring law and order to East Timor นะ respect หน่อยเขาบอกJakarta respect ผลหน่อยผลอะไรจุดand bring law and order to East Timor ทำให้มีความสงบนะครับใน East Timor a number of nations including Australia Malaysia Thailand agree to send their troops ส่งกองทหารไป East Timor under US auspices นะครับอันนี้อะไรเป็นข้อตกลงอะไรสักอย่างนะ auspices in the early morning hours of September 20 1999 the first C-130 Hercules transport aircraft from Darwin landed at Delhi's Comoro Airport unloading the vanguard of the UN-sanctioned International Force for East Timor นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าVanguard what does it mean Vanguard นะฮะ Vanguard เป็น leading position ใช่ไหมตำแหน่งผู้นำใช่ไหม leading positionนะครับ of the UN sanction นะครับ number 6 พอตอบได้ยังเขาบอก most of the world had been united in convincing Jakarta to respect the result what result ครับ in line 65 the result refers to the result of what East Timor's referendum ใช่ไหมครับให้ respect นะ respect ดิ
referendum ใช่ไหมการประจำพิจารณ์นะโอเค next one most of the world had been united ไปแล้วใช่ไหมฮะconfrontations with pro-Jakarta militiamen and even Indonesian soldiers themselves the arriving contingent of นะครับ peace ที่มาจากอเมริกาใช่ไหมเนี่ย some peacekeepers via air or sea encountered little trouble as they quickly moved to take control of the city นะครับมีกองทั้งที่มีความกลัวใช่ไหมที่มีความกลัวเขาก็กลัวอะไรครับกลัวมีการเผชิญหน้า confrontations with pro-Jakarta militiamen กลัวจะเจอไอ้พวกนะครับคนที่สนับสนุน military นะครับ and Indonesian soldiers นะครับก็ these people ใช่ไหมครับ coming by air by plane and sea encountered little trouble เกิดปัญหานิดหน่อยเอง and they could move to take control of the city okay Interfed finally reimpose order reimpose ก็คือ force ทำให้เกิด force ตัวนี้คือแบบบังคับให้เกิดมี order ขึ้นมาความสงบ scaring the militias across the border to Indonesian West Timor นะครับ the United Nations ran นะครับthe country through a transitional authority that guided it towards elections in 2001 and independence at the end of 2001 นะครับ UN ก็มาช่วยนะทำให้นำไปสู่การเลือกตั้งและอิสรภาพนะในปี 2001 โอเคอันนี้เวลานะ elections in 2001 independence at the end of 2001 นะฮะOkay, next one based on เดี๋ยวเราจะมาต่อแล้วกันเนาะ Okay, let us okay see you again in the next video clip นะครับ